Mukoilum Tinyalialong APHLC atum Chelang Petpen MLA Dr. Numol Mumin Lapen Himanta Biswa Sharma Amipi Kekaipon. Forum for Hills Autonomous State Movement atum Benjepater Piponsi Dongkamukam Towar Krong Plialong Dr. Numol Mumin Amipi Kaiponsi Sodakpen Kachisongpon. APHLC atumpen Deputy Speaker Dr. Numol Mumin MLA Phanmi P ke Kaipon. Aprangsi birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba birta longpen samyu jang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Kedamtang ni phai trokaju APHLC asong atum Chilang Petpen Mukoilum Tinyalialong MLA Dr. Numol Mumin Lapen Dr. Himanta Biswa Sharma Ami P ke Kaipon. Kupia poselang litum labang somi P Kaipon ang kokmaki Karbiang long aradatum aning ke hangki Article 244A chun bek nang jibusi kachisong apong lo. Lapen ki apran kedam nang atum tadukpik lo. Sitamay alang li inut MLA Dr. Numol Muminta Karbiang long alusi amahang ke tekbek abang pulo. Lapen ki Karbiang long aradaphan lang plot si Karbiang long ki state nang nilupu ning jedarajok si APHLC asong atum Chelang Petpen ning duk cepaklang ponang koklo. Go back! Numol Mumin, go back! Go back! Go back! Numol Mumin, go back! Go back! Go back! Go to my state! Go to my state! Labang sopot siya lang litumi pimi kay ponang koklo. Lapen ki Karbiang long rada pandia johang hitti ki chisong bomji lapen ki kumat ni jong sila puson kaning ji dunduk kok poluti nona sonak thak chisong bomji kusi. Lakhasil tep amreng APHLC President Locklin Hanse himpen kirang tiap hinu nang pachili dun pen ningduk cepak lang pon. Mukolang mo hip somtong Karbiang dia. To surulo ang litum pan litum kacang ponapot media kote tumpan ada Karbiang long news dan Karbiang ri berita abangso litum kabri ponang litum pan surulo ini litum ladak Dr. Numol Mumin akan gay monto ame piki kay nang kok alam thele lo kedam tang alang li litum Karbiang long ponone itum Karbi arada tum akan Karbiang long arada tum aning ki hang 244A putat panu ni chisong lo apran keda matum tadulo labang so putat Karbiang long arata kar in nai ke 244A lo ontame keram tang Numol Mumin bang kilito mapan kipu Karbiang long arat panlang plot se alang likani je la Karbiang long ke kaching thor lapan development du piklo 244A ke hange api keciro ilo, pasti tum akenang awelo paning ye terapot, neli tum neng duk cepek lang lo, dah nine amring kondon sipen stame, lapen ke lasona muni rapan, neli tum ke bang jilang apor stame, cesong bomji, atema itum Karbiang long akar inai, lake hemprekang timelo, pur hilo, monto melang lilap, so puta kapin rem apot neli tum bini nepi kai pon lo, lapen ke himonto Assam Chief Minister same alang ligi puge Karbiang long ke super state lo 244A jakong apana par se jakong themolo palang lika ninje para potse ne tum ning duk chipe klang palang li me phisa me kai pono la seneli tum alang li tum ka nije asonda thak kumane tum nije lang blote neli tum alang tum phanda mending dukji la palang tum labang saputhak radang no dia chong heti ke neli tum chisong anju se chisong bonji asenang litum Karbiang long arat ke doan tame ang litum aphan labangsa kachisong along ang litum la karjap thigya pan litum hin pen tuning ripon lo pancha lo kardong se puthon li hin ben ki putu alam thele helo Karbiang long arat aphan la BJP atum kichak MP election no prang tame neliphan MP nang bhai non hemprek ka puthak ne li chen ki dampo lapen klempo hemprek pelong wek po pucha kalam montame BJP tum hemprek hang mang he make non nili tum Karbiang long tame asam assembly along deputy speaker alang li MLA ang bong tame aja kong ithenai bang lo tame pini hemprek ang ti malam kaning ye dunji kali hemprek ang tim ke tum phana kama wela la sangani ye la se BJP tum Delhi arong supi along Japon
kapre song phan kia pon same dharna ke dudam sadak ke dudam thap kason se nele tum kachini dam atma deputy speaker ingut power ki the nay bang MLA alang le handbrake ke bate 224 a ke itum ke hang ke phi cheroi lo la bangso pensine tum marata tum BP tum ke handbrake hang he po nele tum chini dak lo Eskar bianglong dongka muka marong supi tovar krong plialong pai pai achikloni pai trok thilang arni FHAS ematung penche patur piponsi Dr. Numol Muminami P ke kai ajai mek dengpon Dr. Numol Mumin pen ke damtang arni media thingnu kaning jepon kar bianglong ki article 244A ke longa thekta susilo development pen ke danglok kapre ka hinta me chingthur ulo non article 244A ke long lote arum chisun thurong ason po pusi lamthi ningje ponderlo bangso lamthi ka ningje ke chokji ajok Karbiang long lapen West Karbiang long district arlo prek jam asong atum ke doan Dr. Numol Muminami P ke kaipen ke danglok kaprek asai dengpen kachisong ajai mek padopon Lason si FHAS ematumpen tami dongka muka marong supi towar krong plialong pai chikloni pai chok arni Dr. Numol Muminami P kaisi sodak pen kachisong ajai mek padopon Dr. Numol Mumin Karbiang longarada phandia chohang veknang jipusi FHAS ematumpen kachuning ri padopon jongsi dia chohang hedet polote FHAS ematumpen tami sodak akang tu ang deng an kachisong asai kedeng pon padu thuji pusi lamthe jepaklang pon thu Pini labangso ajai mek kedeng pon ang ko kalam thege la poelo kedamtang tarik hini arni Dr. Numol Mumin Deputy Speaker Assam Legislative Assembly Alangli Autonomous State of Uttar Alangli Chunodak Alam Kaningje Posi Pini Alangli Mepini Tumdak Kena Koklo Efidi Burning Nang Koklo Ate Bima Etum Kar Benglong Arat Ladak Dimasa Arat Ilitum Autonomous State Nang Jipu Peneng Pen Kehang Nikan Pikep Anso Selo Sedame Itum Non Anta Long Lelang Halamaso Kachet Song Halabangso constitutional gitu demand labangso demand putak alangli iltompan hang dari hanangli autonomous state ke hang po bangke hang ga lewe nang tum lo seji po bangsi alangli kaninje benapot pini tum karbe ang long radatum hempre kaning ke hang atum ni tum justment ning duk la pening oi la posi pini dak dongka bukam sariali long sida ni tum wangsi alangli me pini tum ke nang koplo ate bima itu makar ia bangke kelongun det non anta hala 1969 anikara hot hala dak 22nd amendment hot article 244A ile tumda karbiang long ben di mahasapan dak autonomous state longun pula bangso aja kong constitution along kabitang apot anta alangli aningki hopen nang kikroiden tumte nang papi ing tumte labang so lamalang liken dia posi niltum theklong lo alang leke chok chipeklo alang leke ilatum anti carbis anti tribals anti autonomous state anti article 244A pena jok se pini detum alang lipan dak sodak pen alang lip mefi da kailo da pen alang lipan sabe sodak pen tumpin remlo alang la puson alam thekani det pena posi Bangso ajai megalong APHLC NGO Maipu James Hansi Kongchun Bang Peter Tisu Sahem Chunbang Sarsing Hansi ASDC West Karbiang Long District Committee Maipu Mensing Terang Kongchun Bang Rajen Timong Langroy Togbi West Karbiang Long Labor Union Maipu Manav Kramsa Kongchun Bang Dipanjali Amsi Lapen Kaprek Aratatum Chetodun Borthol Pen Gret Sontimong Karbilong Riabiota bet pen pini alang lipan itu me ke kailo alang lipan me pi ke kailo ditum ning duk cepek lang ning oi cepek lang na pen alang li mo ke wangjer ni same la puson alam nyong si ning je prote alang lipan sodak pen itum che song je chedanji la pen alang li me pi ke chota kali alang li hem alang li ridandan itum priji alang lipan same itum sodak pen buji pusi nitum gaji sek pondo Bayu tum West Karbiang Long
pen itu ke kuang tuang lam mulai lo itu ini rasul aja make pen itu LCC Master Bang District dengan itu Bang Tung mengalah lo je alangli ini tu apa ningkan tiket pecesong ningkan tiket pecesong along ini tu munit kiti kereng dak dulu kita langsung alangli aning ke cepoi kali aning karong ason celang ke mat ada nasi langsung namanya apa ke alangli jai nongang sih apa dah amne apa ke itu dak itu kerja lo masih di dari posisi akhirnya langsung namanya apa ke ahok long tadi itu ke song petan celang ke alangli hem ada tak pinang pas Nomor momen ciat lo mah. Tiago, pan ke pan ke ini. Tiago. Sini ni sedang hoy pen ni. Break long lati. Arnigang Sampor Petro si Malom Hanjang Langso Tuwarkot Thomalong All Party Hills Leaders Conference Mati APHLC atun Purpaksik Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Aphan Mipi Kikaipon. Alangli tumpen kapin rempon nangkok at hiki kiramtang Dr. Numol Mumin Alangli press statement ki piahot article 244A autonomous state aput hak kang nek choi lapen karbiak khayaphan lang plot mati lang rop ang thek chepaklang daka joksi APHLC atum ningkang samsi chepaklang pon Pinpur Mei kedamtang 1987 aning kanpen autonomous state movement nang chisongbom bangbom si pini arni hempreka joini bangko anlo ni Kitigejang mati apran kedamnang laswa phurkimo alangli chini nedat maputa karjupon padu adun thu alangli Dr. Numol Mumin ke inut anti tribal pusi chepaklang daklo athe alangli karbiang long si amahang ke thekbek anparta karbiang long si ke thigiding seta karbia khayaphan kelang rop kelang plot aputhaki mentuneta APHLC atum ning ing samon e Anparta alang lijong si inut mesen leadership pusonti social media Facebook huyalong anut aphan comments reply dun pen debate dun set ji akamawi alang li therak nang ji pusi alang li tumpen jongpong bangsa jai me kedeng pon Samson Teron Bokojan LEC President Plengsar Potisu Bokojan LEC spokesman Joysing Langni Bokojan LEC Organizing Secretary Jume Kilingpi Sarupathar Women Wing President Basapi BP Borjan Women Wing President Ningkang Samsi Chipaklangpon Bokojan pen Rajib Sondrong Pi Karbilong Ria Birta Tong sekot pen itum kacing room nangkok la pen kacing song nangkok alam theke la hen lo ake hai Dr. Numol Mumin lake itum Bokojan LEC mate ladak constituency ben alangli MLA keman pon lo lapen alangli non dobom lake deputy speaker arpus alangli dengbom assembly long lasi alangli deputy speaker pulang te isi aron atang kado kawe assembly long tame ka pa implement mata ke pa chun bonja bang pusi non ke ko puson si anti mata anti constitution alam kaning jet deadlock lamang kan tum ning duk piglo lapen Numol Mumin alangli inut laposon kaning jet ada pot alangli deputy speaker ang phoi long kang nita pot abi ba ron abi non mangke lasi nilitum alangli pan condemn lo lapen nilitum ining samse lake nilitum karbi lapen aka break out tribes atum andame tribal atum andame nilitum ningduk chipaklang polo lapen labangso ninggi pungken nilitum ingtonte athema kidamtang alangli chotkali Dr. Himanto Biswa Sarma Assam Chief Minister tame lason thosi kaning jelo je karbiang long ke super state pusi kaning je pon tang de super state alam the constitution long doma abe tang de lage ili tom phan nge palu thek deglo karbiang rar tom phan labangso aputhak lasi halang phan tame condemn lo lapen karbiang long autonomous council ake hoy CM Dr. Tuliram Ronghang pen ki Japon BJP abitung tum do andame ing samri laso puthak ante non ilitum hemprek hangbom lo lapen constitution long ke do tanga ahormu alangli tum tame naga chirap du naya polo sitame alang tum do clip apot BJP aphan condemn lo lapen laso party ke anti tribal lapen anti autonomous state lapen alangli tum pen alangli tum hemprek ki hangdam mate karbiang long aphan hemprek PG poke 0% itum ning ke thiabe lasi Dr. Numol Mumin aphan nili tum ki pugang tum ke lahen lo tekete ekjon deputy speaker hoy aru teket mane legislator buli kobo legislator buli ami kobo paru ki kiyo mane teket mane assembly ot etia bortoman deputy speaker hisabe hi mane port to loi ase gotike ejon deputy speaker enekwa kotha koatu ekdom ami condemn korisu we condemn the statement given by Dr. Numol Mumin which is against the constitution of India which is already enshrined in the constitution
there is Article 244A which empowers the parliament to form autonomous state within Assam. La sinili tum lapuson labangso kache song ni tuming tonte lapen lapuson jong si komane MLA dot hulang polotang ten tum tang rakpen lapen tum che song thui. Lapen we are Dr. Numol Momin, Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly, to apologize the tribal people in Karbi Anglong as well as North Kachar Hills, which is now di Mahasau. Alang li pan tuning alang pan itum ki puat tenggal halo alang li sorry chang nahi. You should have to apologize in front of the tribal people. Lahan tum pan pini na tum man labang so ame phi ki kainang ko kalam thi bang. Pinya birta lansi kang tonlo kardom.